្រះជាទីពិតស្ដាប់ពូឲ្យមានបញ្ញាអរិយដែលដែលជាបុគ្គលឆ្លាតមិនមែនទៅសบายចិត្តទៅសบายទៅហាក់ដូចជាខ្លួនឯងនឹងអត់មានសេចក្តីទុកនៅទីខាងមុខដូចជាទុកនឹងអស់រលីហើយផុតចាក់ទុកហើយលឹកចាំបាច់ធ្វើសំបនមិនចាំបាច់ស្ដាប់ធัวរៀនធัวមិនចាំបាច់បដិបត្តិអីទេព្រោះព្រោះអញមានតែសេចក្តីទុកសบายទៅរហូតមានអីជាទីខ្លួនទេលោភៈក៏នាំឲ្យຕົកទោសៈក៏នាំឲ្យຕົកមោហៈក៏នាំឲ្យຕົកទេនៅមានຕົកទាំងអស់ភ័យខ្លាចតក់ស្លុតនឹងរឿងចាស់នឹងរឿងឈឺនឹងរឿងស្លាប់នឹងរឿងប្រាត់ប្រាស់ភ័យនឹងរឿងតែខ្លួនឯងធ្វើខុសហើយមានច្រើនមុខណាស់ខុសដោយចាយខុសដោយយាចាខុសដោយចិត្តតែនឹងចិត្តតែជាជាផ្លូវរអិលដែលយើងដើរនៅលើវត្តជ្រោះលក្ខចូលទៅក្នុងកំហុសណាខូចគេខូចឈ្មោះវាមិនមែនត្រឹមតែខូចគេខូចឈ្មោះទៅហីណាកើតទុកអស់កម្លាំងចិត្តវិកលចរិតហើយវិកលចរិតទៅໄសភាស្គួតឡប់ទៅតាមខូចគេខូចឈ្មោះអស់លៀនអស់យោសុទ្ធតែជារឿងទុកនៅពីមុខយើងទាំងអស់ហើយយើងអត់មានអីត្រៀមការពារទេដល់បានថាយើងធ្វើតែខិតតែទៀនព្រះសាស្ត្រតាប់ខ្លួនហ្នឹងគឺមិនមែនដើម្បីទៅសុបាយទៅនោះទេណាត្រៀមហើយមិនមែនតែថ្ងៃនេះទេរាល់ថ្ងៃត្រៀមទុកទល់ទៀតចាប់តែពីក្តីភ័យវិបត្តិមកដល់យើងដោះស្រាយដោយបញ្ញាព្រោះយើងយើងសំបញ្ញាយើងស្វែងរកបញ្ញាទៀតណាយើងថាអូសេចក្តីពិតនៃជីវិតហ្នឹងវាអញ្ចឹងណោះតែជួហើយវាព្រាត់កើតហើយវាឆ្លាប់រស់នៅវាឈឺវាខើញរូបវាលឺសម្លេងធំខ្លាំងជាវិបាករបស់កម្មវាមានកុសលវិបាកក៏ប្រព្រឹត្តខ្លួនដល់ពេលអកុសលវិបាកមកដល់ក៏កំណត់ថាអកុសលវិបាកព្រោះតែជាចក្ខុវិញ្ញាណទេព្រោះតែសោតវិញ្ញាណទេទទួលនឹងអារម្មណ៍នោះអត់វាមានបញ្ញាទទួលដឹកការពិតចិត្តទៅវាអត់ទៅជុកទេអាហ្នឹងតែយើងតែយើងខំប្រតិបត្តិឥឡូវហ្នឹងគឺអញ្ចឹងណាដល់តែពេលវាមានអកុសលវិបាកមកយើងវាអត់ការទុកដល់វាមានបញ្ហាមកយើងវាអត់ទេអានឹងដែលយើងត្រៀមនឹងវាអញ្ចឹងវាមិនមែនយើងឯណាគាត់រួចផុតចាក់ទុកដូច្នេះយើងត្រូវតែប្រឹងប្រែងចិត្តប្រឹងប្រែងអប់រំទូលៀនចិត្តអប់រំទូលៀនចិត្តព្រោះអាការភ័យខ្លាចនៅក្នុងចិត្តអាការតក់ស្លឹកអាការតោកស្ដាយអឡោះអាឡៃសេចក្តីប្រាថ្នាអីនៅក្នុងចិត្តបានជាត្រូវដោះស្រាយបញ្ហាក្នុងចិត្តតែបើវានៅក្នុងចិត្តយើងអញ្ចឹងវាវាជារឿងមួយផ្ដល់លទ្ធភាពឲ្យយើងតែយើងអត់ចាំបាច់ទៅខ្ចីចិត្តអ្នកដទៃឬក៏ទៅដោះស្រាយជាមួយអ្នកដទៃតាមណាទេរឿងខ្លះដោះស្រាយតែក្នុងចិត្តរបស់យើងហើយវាអត់មានបញ្ហាទេរឿងខ្លះក៏យើងត្រូវទៅពីគ្រោះវិភាសាអីគេថែទៀតទៅប៉ុន្តែបើយើងដោះស្រាយក្នុងចិត្តរបស់យើងបានហើយគឺបញ្ហានឹងមិនត្រូវគូស្រាលអស់ទៅទេបងទៀតព្រោះយើងមិនដោះស្រាយដោយទោសៈយើងមិនដោះស្រាយដោយកាយទុច្ចរិតយើងមិនដោះស្រាយដោយវិជ័យទុច្ចរិតយើងមិនដោះស្រាយដោយមនោទុច្ចរិតយើងមិនយល់លោភៈទោសៈមោហៈទៅដោះស្រាយបញ្ហាវិធូស្រាលទៀតរឿងខ្លះគេចង់បានទៅឲ្យទៀតទៅណាយើងមិនចាំបាច់ការទុកទេយើងនៅក្នុងទៀនក្នុងទៅក្នុងហេវនីរបស់យើងវាស្រួលទៅមិនចាំបាច់ឲ្យមានសត្រូវនិយាយល្អទៅជាមួយខែទៀតទៅគេចង់បានឲ្យខែទៅទៀតទៅណាអ្នកខ្លះគេមិនបានមកលួចយើងបើតែគេគ្រាន់តែសុំយើងឲ្យទៅយើងគិតតែគេល្អល្អជាងគេមកលួចយើងតែបើមានអ្នកលួចយើងគិតថាល្អដែរល្អជាងមកប្លន់ណាដល់ប្លន់ទីយកកបិតយកកភ្លើងទៅត្រាវុធអីមកសម្លាប់ទីណាហើយយើងទៅការពារមិនបានរឿងទាំងអស់ហ្នឹងទៀតអានឹងគេត្រឹមតែលួចណាបើគេខ្លាំងយើងការពារមិនបានរឿងជីវិតទៀតហើយវាត្រូវជួបវិបត្តិយកណាស់រហូតដល់ឆ្លាក់ទៀតបានថាយើងធានាជីវិតនេះអត់បានទេត្រូវតែប្រញាប់ទៀតត្រូវតែប្រញាប់
đôi khi từ đây sập đó liên hệ lấy lên nhân dân ở đây sẽ bị nhắm đập bay đọc sai còn ao giờ tam túc còn ao giờ thi còn ao giờ đọc sập tây chỉ vui thế nên từ đây túc từ ông đó mua là nát túc nó chỉ riêng túc chia thị túc ấy còn muốn lại ban chỉ khăn đòi lại đây mà nhà đây dân miền tây dân chỉ tin phật dân miền tây chỉ tin phật dân miền ca kết năm chỉ tin phật từ lúc Việt Nam bây ta bạn bóng của ta bóng nó chỉ tìm phân rồi bóng hạt cái gì đến tư bạn bóng tư với bạn cân sau cái này thì dương liên tìm phân bao giờ rồi hôn ra sư và dương bạn cân sau cái đó nó tình hoàn tiết cơ dương liên ấy ở dương thầy dương luôn dương bạn thì ca rồi bạn rưu rưu hai tàn ngọt thì không thể ngọt ở dương thêm được bạn tìm phân rồi liên tắc cả rồi bạn vô tình gì rồi tiên lần tư là kia là đi chẳng hiện nhau tình con trong o việc gặp được phù tới giờ khi cha và ma cha vất đây chỉ vất từ trong tháng á ở trong cái đó nhé ở hiện nhau đâm luôn ai mà đã mau con chặt thân nâng thì giờ bạn cho gặp luôn luôn tôi một con mà cha dân phong để pha sơ làm bay ấy làm bay đọc lại tất cả hai chỉ vất đây về bọc đó cùng ơi bằng hà bọc đó sao tốt dung sự lọc của trung của tốt hình tên cuốn thì coi sẽ rất mắt bóng mà ở đây cùng ơi về chân ơi về nơi chia sốc ngon một ngọt chẳng về chừng buồn trọng thà được hồ càng phải nhà bị chà rồi má mất và căng chừng buồn trọng thà anh nói nè không bị say đây bè đây giờ bọc quân sắp đến chân nhỉ bằng thì đây sốc nó bắt chừng bằng chân vừa lấy nó nhận nhau nhận ra chẳng hoan á nó nghe là dân phương bóng nó dừng chân dân ca phía thì cái đây tục còn áo dựa điên điên dân là còn áo thì cái đây thi nó phải tọc nó lắc lăng ấy nên bởi dân khoa ca phương tiên ở xa xa khoa ca sẽ đặt vua ông rung chụp ra còn sao là kia bởi đi chắc chắc hơi nó mới gì vô nó mới thi ôi thi thi nó ngọt lắm á ai ấp lên cất đặt ra vậy thế, tham gia này kìa, chết được thay thay đó luôn thì ngon rồi, ngon đâu chẳng thay đó, tuột nặng, nó phải lột để mà đo kìa, thấy mới, chặt kia này nó ngấp thay ô thay được, à thay nằm ngấp thay ai, thay nằm con, thay nằm chơi, từ nay na lư tô anh tinh tuôn, mẹ đôm nó lột nó cút lại, đục đẹp. Trái tất mục xe lê khoang hoài cô nó bây giờ mấy cháu nó bây giờ mấy trái lô la mấy đêm mình ta mơ chui ấy thay ngóc nhua để vây xông bỏ nè vây trái khoang nó vây càng ca chừng rất là chắc rất là ca nè rất là chắc rất là ca bắt nhau nè nó mấy nè vây gặp thơ chừng nè lực côn nóng khlạch lực rùa thơ mạch ở mày nhóm khlôn Phật chắc tư rất là ca sạch bạc lực rùa chân nó mau bị ọt bạc ọt rùm báo thôi nhỉ rất là chắc rất là ca ngọt tư vô ca chờ phò đây đâm ngọt vô ca chơi là ca chị ấy vậy bởi mình tui tích ai nè nó ngọt vô ca chờ phò nhỉ nè nó ai mơ chồng chừng thấy khoan nó về nó về cho cái đó hoặc trong thôi tiền giờ mấy hoặc trong tay giờ mấy tệ bằng tay lôi lời ná chạm mặt lôi anh nè nó chồng chừng bởi vì mấy tôi nhận nhau trăng trăng trai là mê tên chẳng vì mê mê trăng trăng trai không ai về vùng quên ca không ai về vùng quên chọc nâng trăng trăng pháp chọc nâng lươi không ai về vùng quên bắt bóng mà ở đây lực tê đại dương làm được vì mê trở tệ lên đó đây trời đọc trai chẳng quốc ca phí khai chọc lắm đây là ta làm chiếc bị xét học rung tu miên cây thì ca chết cùng ao dân phương học hai và trăm
สกัดขัดเราเตี้ยนี่ยังกูคลายนะนั่นเป็นให้เมียนเนี่ยนี่เจ๊เรื่องรูปนี่นี่ยังกูคลายนะต้องเอาเรื่องเมียนต้องดำเนินชีวิตกับเยอะเตาแต่ต้องรวมเตาแต่ออกรูปใหม่มากลูกเจ้าตัวสาวหายไอ้เด็กไปใช้เงินเพื่อจะแทนเตี้ยนี่จะแทนต้มปัดมาต้มปัดมาอ้อมลูกเจ้าตัวสาวหายนะผมจำปัดปัดมาไอ้เด็กนะเด็กนะปัดมาอ้อมลูกเจ้าตัวสาวหายอ้อมต้มนะปัดมาอ้อมชูปุ๊บปุ๊บตัวปัดต้องปัดมาอ้อมบ้านตอนเปรี้ยเตี้ยนั่งจังนะไอ้ผมจะรับสิ่งใดในประตูมาสมัยผมจะช่วยจะรับจังยังประกันไอ้คนบ้านและบางสมัยมันนั่งจะทำประเทศประเทศกุญแจและเราประตูอันอุกวนจะนำเหยียบยงให้เราทำอ้อเดินเราจำรับผมนึกจะขโมยจะรบจะได้ในประตูสมัยบางจะการจองจำตกนะเดินนะวันมาจำนักน้าจับประเดิมนะคือหั่นแตะโคเกียตรงเมแทงโนจับมาละก็เวเจนเอาเดินนะคือโคเกะจังไรสำลับกับตัวละมงคล้ายไฟบรรอาสำลับเนี่ยในไฟรบเปรี้ยเตียมเปิดบังกับแทนเตียมหรือซาเซอร์จะมาเชียร์ไปเรียกนับตัวบางเต้น่ะอัตนาเจ้าสิยามตามนั่งประเดี๋ยวมันเซตามัตตนาคือถ้าต้องไปจับลวดแต่ลวดเองอีจารณาลวดแต่ลวดเองปัญญาเยอะจัดใจนั่งเซตขังนะใช้เตยปัญญาคือจิตการใช้กับประสาปัญหาเนี่ยสรุปเตะเว็บสั่งปัญหาเป็นไอ้เฟยในขนมอันนั้นตามไอ้ยายปีนักเทะนะมุ้ยนักเทะเรียกเกี้ยสมาอักกี้เคลื่อนเอาไว้มาเลยเรียกเกี้ยเป็นเนียนปีนักเทะตัวสั่งสมาเกี้ยโฮจังไรอุปกรณ์การจับมาไว้สมาเลยตัวสั่งเป็นเนียนรถจับจับจนจะต้องจะไหลครอบนักเทศนักเทศโมหะนักเทศโมหะสมังนักเทศโมโมหะสมังสมังเจียเลี่ยมเด็ดนะสมนั้นสมนั้นเครื่องเครื่องเครื่องเครื่องเครื่องจับก็สมนั้นเด็ดสมัยเตรียมจับเอาไว้มาเลยโมฆะเป็นเนียนเด่นนะไอ้นักเทศธรรมะสมาเด็ดดีซึ่งสมาเด็ดธรรมะเป็นเนียนปูนอะไรกันนะนะที่พรำนักเทศกรรมังสมังเตลี่ยงกำลังเอาไว้มาแล้วกำลังกรรมเป็นเนียนนะผมมุ้ยนักเทศปัญญานะนักเทศนะนักเทศปัญญาสมาภิคนเลือกไว้มาได้ปัญญามันมีนะบ่มีนะประปีนักเทศอัตตะสมังเตมังสลายไว้สมานั้นสลายคลุ้นมันมีนคนได้ฟังคนได้เนี่ยตีผมไปนักให้ขั้มเทศมาตุกขาตุกนานาสมาเลยฟังจะขั้มมันเป็นเราไอ้เยอะเนี่ยนะนักให้อัตตาสมังเป็นมันเที่ยวจะลังไอ้ขมาจะลังรู้อัตเมียนซึ่งจะลังฟังจะขั้มนั่นเองเด็กนะที่จะลังฟังจะขั้มนั่นก็คนได้ตีผมครับนักให้ตีผมบ้วนเด็กนักเทศสันเตะบางสำคัญคือสิ่งใดงบบางตอนเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนสิ่งใดซบซบไปได้นะเอาโดนจิตเปลี่ยนเปลี่ยนคือมันเปลี่ยนได้ซบหลับตีกลายเปลี่ยนเปลี่ยนก็มันเปลี่ยนนั่งนักเทศเรียนสมบูรณ์นะเด็กนะนักเทศเรียนสมบูรณ์นั่งจับกูโซนตัวเด็กยังจะได้บ้านเริ่มจะมาสนใจนั่งไอ้ตรงบังเล็บเป็นเกียร์ลำใบปามเกียร์ติดกันได้แต่กูจำตกน้องจำได้ไอ้นาลีบุยเดินตรงรถเชิญนะขณะเดินตัวคุ้มเชิงน้องจะต้องระมัดระวังกายวิจารณ์จะกราบไหว้บุคคลระมัดระวังกายเพื่อความสบายรักได้ในกระดกแล้วก็ระมัดระวังกายกราบไหว้บุคคลเพื่อความรู้และก็ได้ใจกระดมได้ใจตาใจต้องรับการกงคณะเป็นเจ้าพิธีกระดมกระดา
เจตสภาวะในกรรมในประเทศแต่เราตัวตนตนเมียไสกนมาติกนปัญญาตนวิมุตติชนนึ่งวิมุตติญาณจักรนักตนได้จะได้ครบต้นมากายกับปัญญากรมคนครูชินชาบ้านจะได้ครบในบ้านในการไรในบ้านการหายาปีละครูชินชาจุดมกรมชมกันนาจักรบาลต้นอัญญาทำใบบานออกแก่จับอารามเตลเคลื่อนตาเตลโทได้ละครูชินชาบานสดใจสบายใจดีใจดวงตาเยี่ยงยันโยสัตว์รักอ้อต้นตาเสียใจเป็นต้นเป็นปฏิใดเป็นปฏิใดเชื่อมันดังเทศดังใดสบายทั่วตัดตามใดครูจะมีการอ่านยาการจะเรียนประกอบทั่วมันเวงอันลายเอกไปเตยังคือนักประหลาดเพิ่มต่อเกียรติาทีมวยใดครูจะมีการมาสบายละหันเตะต้มเม็ดหันเตะข้อเกียร์ต้มเม็ดอย่างคือกรอบสำลักเราไม่สำลักในประกวดเปลี่ยนไม่ให้สำลักในประกวดเชี่ยวเหมือนตาลายเรียนยมสัตว์ร้ายประกวดเปลี่ยนคือบอกเป็นในการไอ้มวยตายแต่โยกรูปกายส่วนไอ้ไม่เชี่ยวคงอย่างผมนุกบำรองตามกายนะหลายกายนะรูปกายนะตามรูปกายนั่นคือสมรีของเปียอลังการเครื่องประเทศปราประเทศเต้งทุกประทานแต่กายคนตายเช็ดระบบประกวดเปลี่ยนโลกในประดาเรียนคนตาลเย่ยิบยมตาปัดอ้อในบองชีวิตในประมาณตัดตาประหารความไม่ให้คนตาลเย่สะกดกบาลตัดตาต่อท้ายบอลมันตามตะออกเด็ดด้วยกบาลเกียร์แรงในกองการนี้ตัวเองเลยได้เคยโกงตั้งแต่เสียงใจในบองพลาเนี่ยและเตยคาในตัวเรียนยิบงับยังเกย์เพราะฉะนั้นยังเรียนเมื่ออนันตระปัจจัยยังเกิดเมื่ออนันตระปัจจัยไอ้นั่นอนันตโรปันยังปัจจัยอนันตระปัจจัยเกิดจากการให้ลดให้มันต่อจากบางทีอนันตโรปันยังปัจจัยเกิดการละให้ลดต้นซ้ำเลยเกิดสัมนาได้ตีมุดมาประมาณคือซ้ำต่อไปโจต้นดูเกิดมวยเดียดมวยขนาดมวยขนาดในเกิดนั่นคือซ้ำมันต่อเนี่ยไอ้ตาประกวดเปลี่ยนเรียนการเล่นการอารันต์ก็เลยเกิดต่างๆได้เต็มเลยให้บางทีประกวดเปลี่ยนกดกองแต่รูปกายเนี่ยให้ผู้ทารุณกายนั่นเรียนแท้ๆได้เราโคตรเลยเรียนแค่นอนตรานอนตราปัจจัยนะเริ่มเรียนมวยนอนตราปัจจัยเรียนรูปโทนอนไอรูปโทนี่ก็เอ้เน้นนอนไอเรียนคือนอนตราปัจจัยเนี่ยแต่เรียนนอนไอเรียนผมไปเนาะนอนตราปัจจัยนอนตรอปัจจัยปัจจัยคือเรียนนอนไอเรียนแต่เป็นไงดูแค่บางเลยค่ะรูปกายนี่คืออ่อนแท้ๆเท่ตัวเกี่ยรูปกายหนึ่งหล่อกระไดมันหล่อกระไดตรอกปักใดมันตรอกปักใดเกี่ยใดชื่อใดคือเวียร์เราไม่ตรอกเต็มเต็มดำไปเฉลี่ยดำไปจักดำไปชื่อดำไปกลับใดมันหลอกไปดอกกลับบัดบองเต็มตัวไว้ได้มันโตเต็มเต็มนี่ยังก็มันโตน้ำมันก็น้ำปัญญาก็เลยตัดตัวสำนองในปัจจัยมวยมวยถ้าไว้เด่นนอนเต็มจักก็เป็นรถเต็มเม้นนักเทวิกันได้วิอัตเมียนี่ให้วิปรักเตยไม่พอเป็นท้ายวิปรักเตยต้องวิมันปรักเตยให้วิมันกาจีนะวิมันโตชีอานันจ้ามาเราเป็นไงเราปัจจัยเสียงตายแต่ประมัยปัจจัยหรือความใจกับเพย์บุญเนี่ยให้จะมาพิจารณาเคยพาเด็กชาวบ้านตอบใจเลยในตลาดเรียนตามลานใหม่ใหม่นั่นคือการพิจารณาเรื่องตลาดเรียนบอกตัวพาบอกเด็กนั่งพิจารณาต้องมาคาเต้ตาแล้วนะตาไปรับออกจากตาไปเลยตาเรียนมันคาได้บางสัตว์ตาเป็นตัวแคทคอตเป็นตัวให้บางรูเลยกำลังจะเอาคุยมกเรียนมาประทานใจใครเชียงนั้นใจใครนั้นให้เชื่อมบ้านเล็กๆเคยทาชอบบริโภคอาหารบอกเนี่ยแต่ที่โปรชีจะพูดกับครูก็โปรชีจะพูดคนละคนบอกกับครูให้เชื่อมคงตายกันตั้งแต่แต่ปรังไกรจะไปตัดตาในตะโพจำลองตาหรือยืนโตโพให้คุณให้ก่อนปรังไกรจะไปปฏิบัติตะโพตอนพูดตะโพจะไปออนโต้ชีวิตนี้เอาชัดเลยน้องเพลินเตยให้เชื่อใจติดจามนายโยนอย่างให้โปรชีก็จะเคยถามในชีวิตบ้านตกตับไงให้ก่อนในชาปนกระซอลมันจะเลยบุญบ้านในชาปนกระซอลให้เบอร์มันดังคนปนกระซอลเนี่ยจะดังคนใดเดียวให้รูปกายนี่ก็อ่อนเป็นไอ้ขันตาไอ้สำหรับเจอเดี๋ยวจะใช้กับตัวเฟี้ยวอ่อนเป็นบางจังหวะเราจะเลยเจ็บเลยบัดนี้ลมมันควาไฟในกายนี่ดูใช่เราสมัครเรียนสมัครลงนะลงเรียนเราสมัครลงคนเดียวบอกอ่อนนี่ไม่ตื่นไม่ประคองเลยคนอ่อนไม่อ่อนคนเดียวมาคนเดียวโดยเฉพาะมาโดยจะบอกว่าการที่เราไม่เราจะโกงใจเรียนออกกะเล่นเกี่ยวกับเตียนเรียนการแบบเป็นบอลกระซ่าแบบเป็นบอลกระซ่าแบบไปมาเฉียดเครื่อง
Rồi đặt ra chất miễn tập thiên chuyển mình. Lúc lâu đang mạnh mạnh miễn tập thiên chuyển mình. Thấy tập thiên chuyển mình nghĩ ra thì là tập thiên. Mình mới chặt non dương hơi từ tập bài lì rì rơi rơi rơi. Hay là thu chuyên lục chát văn. Miễn tập thiên chuyển mình đặt ở đoàn tư thà. Thu thà nhạc bệnh môn thôn bốn cái miễn tức mục như là ý kìm cỏ mình là. Ở thế thôn nhạc bóng tốn thôi nhìn phần phây là bóng đêm mà tôi mình tập phai chất hoa nha. Một nâng trong đầu nâng tập thư. Thật này bạn là bọc trong thà nó càng cho càng là đó là tôi nó chọn tới liên tiếp rồi thấy cứ tập bài chật thấy cứ tập bài chật còn tay tập bài được trong phần của sở còn tay một tuần phía mình chân thì miền trọ tập bài vô trọ tập bài tới phơi nào phơi phía liền bao lại tên tê thấy vừa ba thì vừa là tông chiên tông kho mình tua thế là người ta trọ tập bài thấy trọ tập bài nó tập bài một tuần phía ba tập đích nhập lại nghe trọ tập bài nó lâu vô trọ tập bài nó ra ra là ra ra tập cũ làm bài chuyển tiền làm bài hàng được rồi là mấy hạt được rồi, tập kê dân tiền dân tên tên, tạc cách chăng chân dân tên tên, đại hạt được rồi. Thầy lộn và bác ông con quan trô ra tạc ra, thầy có đôi chữ ông con trong chân tộc này. Thầy đưa lục rùi lên chùm lần, trao chùm lần, tăng đi lạc thệ riêng kết, tầm màu hạ kí, lưng, và đòi riêng kết thầm biên thế. Lưng thôi ca bạc ra, thì là ca bạc ra, ca thư ca, cũng vô vai. Một vị con ta bằng chăng chọn, lưng, cũng phải giúp con chạy chạy. Nông từ bông từ lúc này vì bà mình cảm tốt là nó còn là hồi tay chứ vì dục còn tay cái tên bạc xa đi cứ chạy từ dục dục khai thì chạy từ sông khu tao mình chạy rút mình chạy toàn nó còn trong phần này chờ là thế để kiện từ bao hạt kia là thế tôn tạc từ bao cái ô ca chạp dương dục từ tạc lại không bao tôn tạc là nghĩa thế tôn tạc đi về thân về cao nó là bọn về thân về cao mà tồn vuông một cửa diện thì mong nó cửa diện đây cửa diện thì cứ toàn trong đây thôi bo nó cửa diện tay chân diện được không chạy giết chạy mì nó về phần nó chặt dân tộc sọt mà này thì ta giờ khởi cua thầy cua khai cái cua tộc lập nâng ập bờ rõ rứt cua tộc lập nâng ca rắc ca cho hai đứa kia được luôn nên chạy đẹp ra cứ chặt từ mà xem nó cài càng là cài tớ là ca rắc ca coi dương nó dương bên nơi một đằng kia bên là dương ca cho bên là ôn bên nơi lục ba bên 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 chạy lên là rốt ấy chứ bọn là rốt kịch mạch rồi nên ai thì xui luôn tôi thì xui luôn vậy tôi đừng cho mặt cho thiện ra nhưng mà bọn tao mà thật là không bây giờ tôi cũng chia để trông nó gì muốn tôi để trông nó cũng rất là báo mất để trông mới tham gia được cho mấy cho mình ai đang tham gia ta bây ra để phát lên xong là rốt nó mới có một tiền luôn á ta tiền cái này rồi như chiếc cam nó bọc sạc mùi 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 và mang chia lên phẩm lấy mà đôi hạt đời mô hạt để chặt tạc tục lực nông dùng cao tây mô hạt để rút rút phẩm lấy được bóng trây nó lê rơ ế rút để chọc nó phẩm lấy này thế là cô thầy thấy là thế ấy tiền là thế toàn hà phẩm lấy thì tức mà đôi toàn hà hoặc miền đê tiền hồ tự cài đi hồ chọc và hồ tiền là thế ấy tiền là thế cam năng phẩm lấy việt lên được lấy phẩm lăng ấy mà đôi phẩm lăng cao hoặc miền đê thì em phải phẩm lăng cao cầm lang ở bên mà thôi cầm lang cam mình liền ta giờ cua phơi cam hạt rõ rồi còn phơi cam lò hạt cam mặt rõ nó cua vật má hạt cam lò mà chưa cua ta phơi lò phơi lò rồi phơi lò nó còn cái cầm lang ấy một riêng riêng mà phơi lò mình hơi thò lò thế hơi thò thì tóc thì thò là nạp thẻ tiền nạp thẻ nạp thẻ bàn nhà mà thì còn lư vang vai mà thôi bàn nhà nữa mà nó miên còn lư bây giờ thế còn lư trên trang nó lư đặt bên cây bàn trang lư đặt bên dốc kia cơ còn tai còn lư bàn nhà đi ai trong đô chỉ biết ở thất lực nông sơn lò ở thất lực nông lò sơn cầu nhận biết bàn nhà sơn cầu có nhận biết bàn nhà nó đang tập đang tụt đang tụt học đang ở vây lò ở vây ăn cơm ở vây mình lò ở vây mình ăn cơm ở miên thế đấy ở miên bàn nhà thế đấy ao tập ta tôi đã liên hệ tập thi và tôi đã liên hệ lục hành nhà nó cứ đang ai trục trung nơi tập thi và thôi còn tam chưa được thôi này tam chỉ mới luôn nó tập thành tam mà nặng kiện tập thành giờ rồi tam nặng kiện tập vì nào mà bàn và ở nhà nhà nặng thể hiện nặng thể hạn chế nặng thể tập mang nặng thể tập mà ăn tập tập mang bay mang thì còn lại chua nó không biết ai riêng chua còn lại lại chua nó thế để bây giờ mình biết rồi tam mà đang nặng thể hạn chế tập mang tập ha từ mà hồi khăn pram là nghề lai, giờ đây khăn pram là chuyển tục
hàng trăm đi là miền tóc đi và tay là dương hàng tóc tay đó ngày đi rồi ta chung công việc trong trong đi miền tóc một mắt tư hay miền tóc một tiền lo bò đi bò tư bò còn bò thay chụp tóc tư làm bên là miền đi từ miền tay chụp tóc đi và tay công việc trong trong việc trong trong mà rồi mà trong trong đó ha tất cả dương cơ dương và tay đi chân và tay còn hơi tịch luôn và còn toàn ba miền tiền miền tay miền lùi miền lan ấy nên có ba ba cái ta nên ta ai bằng miền đi có dương tay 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 nên có tu còn này còn còn dương tay hay trong cao dân nặng thịt toàn tệ và đang tập hàng từ tệ đây miền tài chặt thịt toàn tệ và đang tập hàng như là tóc ở mấy cái tay cai vì tệ đây là một hạt miền tệ tệ và không kỳ lý cứ tầm tay lên về để tiền ho hay là tầm tay trở lên tệ quan chất rồi bọn dân chất dân quan chất dân ban được tệ tóc được sẽ ở miền tây bị tay chiếm chất dân ban tệ tóc tệ hay bọn chất ban tệ tóc hai ta hiện nhiều tài ca ấy đi chẳng ai trong ca tôi là thành đi còn tôi học tư học tôn tư học học tư lên lục xe học tư là tôn tại học tư là liền kia học tư là ít xa mà chẳng biết chúng ta chuyện hay làm phần lạnh nơi hạ mà tạm thoa cứ bên đỉnh biên trúc trúc đi trúc trúc là ổng tôn nạc lục bộ thiệt đi Chào tụi chào tụi chào nhiều hơn chắc khi tới đây bạn mong đặt bạn tụi đây ông khi lương là năm trăm bậc chạy đó khi chị lương bận tụi tôi để giờ bạn phơi đi từ về ai trong tới cái đồng chặt tụi tam rồi hô đọc về để xem ai hiện nay luôn bị khố mình thì ta trong từ đầu đại này là năm trăm bậc chạy tạm năm trăm bậc chạy thì vì từ thời chiến tranh giao để giờ bạn tập sai tụi mới chân chân đâm chân liền bài nhà vừa ô rư ca để ai xong to để bàn rồi lại chuyện là nhận vị thầy cứ con rồi to để bàn phơi nông sản đàm để bật nông nâng tư thả rồi lại lấy chất cứ đòi tham thả xong chẳng đầy được ai dùm này rút mấy kia tới sao tới chương ca cổ cao chì mà nông chương cao cao chì tê và la chương cao cao chì cô cao chì tập lây vùng quên tới chọc chì viện rập chì bát ngọc tới cao chì bốt lăng tới cao chì đi cô cao chạy cao chì đau rút rút chông rút lăng tới đời xa tới xa vùng quên chọc chì viện đằng cái đấy rút nó về đâu phát mắt đó nhưng ở miền đời xa rút là xâm rạp to to chì tê tê rút dương cái cư nâng trâu rút mặt bỏ tới phần tay chết để đến đó rồi là năm trăm bảy mươi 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 giang nam ấy cứ bấm để vơ hơi nó bị chun ta mà non ra phải chạy nè bình chun ta mà non từ đâu phải giờ phải chạy chặt môi là luôn tới giờ phải chạy khát chặt môi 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 chết là hơi ông phản chạy cột cột ở đây giờ mấy ở đây giờ phải cả là nó chỉ nó ai phạm được không trong vấn đề tua tê lâu và bàn tay nằng nên hơi cứ thả luôn ấy chỉ tìm phân để chun ai chết nè đặc tế còn mình ai chui bàn tôi còn đất lợn là tì côn chỉ phục trung ấy là đời kiếp phải hà là con tôi kiếp phải niệm phát triển cái chà nà thề rầy thì hồi là về tá nó không đến là nó mình chỉ phải hà hòn nè thấy miền tôi rất khăn của phần nào thì tiếp phải hà rất cơ bám tiếp phải chăng cơ bám chứ là vô lung hay một bên mà tôi chỉ đong chặt vô lung chắc ở vào mà tôi chỉ chặt cơ bám được không tầm đây cho nên phải ông quốc phần thơ hay đây sơ đồ chứ hay nhân chui là cục ấy bán nó mà chui bán chui hay thế nên bạn thà lưu lý cứ tự chui luôn giờ chẳng tự bỏ một lúc này nó chẳng á ra cũng chia một thôi tình nam nên chừng luôn mười rồi chắc chia chuyện rồi là như bạn học chất cùng bay mơ này hay nhận nhóm quân bò chặt tìm căn ở đàm ở đây máu thay mà rồi hai chất tìm mơ tình mà nó học chất mơ học chất năm mười học chất năm học cùng bay rồi mà rồi nó thay cùng bay rồi là nâng chân cả hai bạn nhận thì đây chất ra rồi là châu luôn nơi nằm chân chân cả hai bạn tôi tục là hình mà rồi mơn cho được trong con giật thân đi nữa cho nó cho được trong con giật thân nó mà rồi mơn mà hay con thấy bay mơn chứ mọi bạn chạy tục tùm rạp tùm rù và nụ quân là chỉ phải chạy buồn tùm rạp lục đầm bay kia phải xong giật thê ra chặt chạy thịt cả nghĩa đầm bay kia đây xong kia đây tùm rạp cho cô phải xong nông rạp tàn nạp mình rồi chân tạm thật mơn chân nhầm thang rồi bạn tạm thật mơn chân là tôi một cả nà quân chạy thì muốn phá phá nơi chạy buồn thay sắp một thiết chân nà đôi nằm đôi ấy ấy sắp rút tầm o đôi giật thịt ả nô thơ đầm bay kia đây đầm bay kia đây xong là đôi chạy bóng thong đôi một quân chạy rút tầm o thong tiết nhông xây